وسلم وإلى أرواح أهل بيته وأصحابه وأزواجه وإلى أرواح أئمة الإسلام والمسلمين وإلى أرواح ذرية رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، خصوصا سيد المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى، سيد الفقيه المقدم محمد بن علي وعلى بيته وعلى المقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن بن محمد السقاف، وعلى الشيخ بكر بن سالم وأخيه أجيب، وإلى أرواح الحبيب عمر بن عبد الرحمن عطاس والشيخ علي بن عبد الله بارس، وإلى أرواح الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد، وإلى أرواح الحبيب علي بن محمد الحبشي، وإلى أرواح أولاده خصوصا الحبيب أنيس بن علي الحبشي، وإلى الحبيب أحمد بن علي الحبشي، وإلى أرواح الحبيب عبد الله بن محمد بن علي شهاب الدين، وإلى أرواح الحبيب حسن، وإلى الحبيب سالم الحبيب عبد الله بن عمر الشاذلي، وإلى أرواح الحبيب محمد بن علي المالكي، وإلى أرواح الحبيب حسن، ثم إلى أرواح الحبيب محمد بن سالم بن حفيظ، وإلى أرواح الحبيب علي المشهور بن محمد بن سالم بن حفيظ، وإلى أرواح الحبيب أبو بكر العدلي بن علي المشهور، وإلى أرواح الحبيب القطب عبد القادر بن أحمد السقاف، وإلى أرواح أولياء الله في مشارق الأرض إلى مغاربها وأصولهم وفروعهم المنتسبين إليهم أجمعين، وإلى أرواح أجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا، وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم أجمعين، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة بكثر مثوباتهم وضاعف حسناتهم، ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم، ويهل علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يرزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا، أن الله يبارك لنا في شعبان ويبلغنا رمضان مع الصحة والعافية ويرزقنا ليلة القدر، وأن الله يحفظنا ويحفظ أولادنا ويحفظ بناتنا ويحفظ أصحابنا من جميع الفتن ومن جميع الأمراض، ويحفظ جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من جميع الفتن ومن جميع الأمراض ومن جميع الذنوب ومن جميع البلاء والوباء والمصيبة ظاهرها وباطنها كبيرها وصغيرها، أن الله يشفي مرضانا ويعافي مبتلانا، وأن الله يفتح علينا فتوح العارفين، فتوح المطلق، فتوح المبين، ويطول أعمارنا في صحة وعافية، ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا مع اللطف والعافية بلا بلاء ولا بلوى، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد حبيبك شافع وشفاع، يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع، يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفع، يا ربي صل على محمد على الورى رتبة وأرفع، يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأرساع، يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأرساع، يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير محيا، يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير محيا، يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل موجع، يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل موجع، يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع، يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع، يا ربي صل على محمد واغفر المعادي واصرفه واردع، يا ربي صل على محمد واغفر المعادي واصرفه واردع، يا ربي صل على محمد أحل في حسنك الممنع، يا ربي صل على محمد نحل في
عنا. يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأرباح. يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأرفع. يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع. يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع. يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع. يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلى الله عليه وعلى آله. فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا عبدا لنا وعدانا. صلى عليك الله بارك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا. صلى الله عليه وعليك أظهر معلي سرك الأسماء وهم سفن النجاة حمانا. وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أسبحوا لولائهم عنوانا. والتابعين لهم بصدق ما حدا عاد المودة هيج الأشيانا. والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى وجها نشوانا. أين المحبون الذين عليهم فن النفوس مع النفائس يانا. لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعش وأذهب رانا. أسنجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوانا. حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع والهب الأذانا. وانزل إلى أوصاف طه المجتبى واهدر لقلبك يمتلئ وجدانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا. ونور الله عبده من به في ذكره عهد به أنانا. ورحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا واغدوا به فرحانا. مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا. واستدعي الأنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان. بين التراب وبين ماء فاستفق من غفلة عدا وكن يرضانا. وعبد إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا. فلتفترق من صوبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزيانا. فأنا خيار من خيار قد غرت من نكاه إليه صانا. ومره الله هباه اختره وما برك مثله إنسانا. وبحبه وبذكره ونصره والتوكيل رب العرش قد أوصانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. هذا وقد نصر الإله نعوده في الكتب بينها لنا تبيانا. أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا. وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا. قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا. فهو إن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا. يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قد لا توانا. حتى دفع وسل تعطى كل اسمع لقولك نجم فخرك بانا. ولواء حمد الله جل بيده ولأولا آتينا الجنانا. وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حبط الله منه حنانا. ولسوف يعطيك بضرطا جل من معد تقاصر عن عطاه نهانا. بالله كرر ذكر واسم محمد كيما تزيح عن القلوب الرانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. لما لنا وقت البروز لأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان. حملت به الأم الآمنة بنت وهب من لها أعلى الإله مكانا. بالوالد المختار عبد الله بن عبد لمطلب والبرهانا. قد كان يأمرون
عبد مناف ابن القصي كان والده يدعى من شانه قد تلا عزيز بذلك شانا وفصول المصطفى حتى ترى في سلسلة وصوله عدنانا وهناك كف واعلم برفعه إلى إسماعيل كان للأبي أوانا وحينما حملت فيه آمنة لم تسكن شيئا يأخذ النسوانا وبها أحاط اللطف من رب السماء أقصى اللدى والهم والأحزان وأنما قد جاء ما علمت فيه أن المهيمن شرف الأقوال بالدور من في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فأترعت رضوانا سبحان الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا وقبيل فجر أبرزت شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أبرز الله المشافع صاحب القدر المرفع فملأت نور النواحي برسول الله عما طول الكون أجمع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك وكسات أصنام شرك وبنا شرك تصدع ودنا وحد الهداية برسول الله وعما الكفر تزعزع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله
مرحبا أهلا وسهلا بك يا ذا القدر المرفع يا إمام الرسالة يا رسول الله من به الآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أنت في الحشر ملد لك طول الخلق تفزع وينادون تراك يا رسول الله قد دها من هول أفظع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا فلها أنت فتسجد مرحبا وتنادى اشفع تشفع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا فعليك الله صلى مرحبا ما بدا النور وشعشع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبك الرحمن نسأل مرحبا وإله العرش يسمع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي المشفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله يا عظيم المن يا رب يا الله شملنا بالمصطفى اجمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله وبه فانظر إلينا يا الله واتنا بكل مطمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله واكفنا كل البلايا يا الله وادفع الآفات وارفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وسنا يا رب اجثنا بحيا الحطول يهمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واقسم العمر بحسنى واحسن العقبى ومرجع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله تغشى من له الوصل تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أحمد الدرى وآله والصحابة ما سنشاء صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم
صل وسلم وبارك عليه. صلى الله عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه وعلى آله. ولد الحبيب فهر حالا ساجدا لله من أنسانا وبرانا. صلى الله عليه. ورعاية المولى تحيط بأحمد في كل حين باطنا وعيانا. صلى الله عليه وعلى الأرض آله. أده الأم ثم سويبة وحليمة منسودها قد بانا. صلى الله عليه وعلى قد بشرت سويبة سيدها أبا لهب أعتقها فرحانا. صلى الله عليه وعلى آله. لم ينس خالقنا له فرهته بالمصطفى وبذا الحديث أتانا. صلى الله عليه إن وعلى آله. الأدب مخفف في كل اثنين لبرهته لمن وافانا. صلى الله عليه. هذا مع الكفر فكيف بفرحة من ذي بعد امتلأ إيمانا. صلى الله عليه. ورأت حليمة ما رأت من بركات محمد ما هيا الأذهان. صلى الله عليه. در له ثدي وقد كان ابنها يبيت يبكي مسكبا جيعانا. صلى الله عليه. لكنه ليلة أن جاء الحبيب بات مغفور الرضا سبعانا. صلى الله عليه ودرت الناقة ألبانا وقد سمنت دويبتها فكان شانا. صلى الله عليه. أنكره رفقتها وسلمت أشجار على مولانا. صلى الله عليه سبحان من أنضج أشجارا وأحجارا وهي المصطفى سبحانه. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. هذا وقد نشأ الحبيب بسيرة مرضية ومات عصيانا. فرعاه عين الله من أدبه أحسن تأديب النبي إحسانا. فنشا صدوقا محسنا ذا عفة وفتوة وأمانة معوانا. ذا همة وشجاعة وتوقر ومكارم لا تنصصي حسبانا. دعي الأمين وهو في أهل السماء نعم الأمين له المهيمن صانا. ذهبت به الأم تزور أباه في طيبة إذ فيها الحمام كانا. والمصطفى في بطنها وقد أتى عليه 6 من سنيه الآن. وقد أتاها الموت حين رجوعها فحبه عبد المطلب حنانا. 2 وافاه الحمام فضمه عم من العطف عليه جنانا. خطبته بنت خويلد في 25 حازت بالمشفع شانا. قد حقق المولى لها آملها نالت سلاما عاليا ومكانا. وهل مشكلة لوجع الحجر الأسود في الكعبة حيث أبانا.
عن شعة العقل ووقاد الحجاب سبحان من علمه وعانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه ودعو جبريل بوحي الله في خار هراء يعبد الرحمن صلى الله عليه ويقرأ ثلاثة ثم أرسله اقرأ وربك علم الإنسان صلى الله عليه ودعا ثلاثة في خفاف عداه عن اصدع بما تعمر به إعلانا صلى الله عليه كثر الأذى وهو الصبور لربه وهو الشكور وكان لا يتوانى صلى الله عليه ماتت خديجة وأبو طالب في الخمسين فاستد الأذى فنونا صلى الله عليه وأتى ثاكفا داعيا فرموه بالأحجار بل أقرأوا به الصبيان صلى الله عليه ملاك الجبال أتى فقال أدركها فقال لا بل أرتجي الأكبان صلى الله عليه أسرع به المولى وصلى خلفه الرسل وشاهدا برزقا وجنانا صلى الله عليه أرجى الحبيب إلى السماوات الأولى والأرش والكرسي رعى مولانا صلى الله عليه والحزن بالحجرة جاء ليسرب وبه ازدهى البلد الكريم وزانا صلى الله عليه فأقام عصرا دائيا ومجاهدا وصحابه كانوا له أعوانا صلى الله عليه لا يرفعون إذا أتى أصواتهم بل لا يحدون البصر إمعانا صلى الله عليه قدرا وتعزيما لسعي محمد إذ قاد له في فضله قرآنا صلى الله عليه ولقد دعوا من خلقه عجابا وكم قد شاهدوا ما حير الأذهان صلى الله عليه كراما وعفوا والسخاوة وادعا والجمع حنا محبة وحنانا صلى الله عليه والماء من بين الأصابع نابعا وجه سوء شاربا ريانا صلى الله عليه والله قد عزمت معاجز أحمد رفع المحيمن للنبي مكانا صلى الله عليه ولقد خزى 27 مع الصحب رجالا قد مشوا ركبانا صلى الله عليه أكرم به وبصحبه وبتابعه يا ربي أحبنا بهم إحسانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه Al-Fatihah biniat syifa. Kita minta doa kesembuhan untuk Fatimah Zahra binti Ahmad Asgaf dan juga yang sakit di antara kita atau di antara keluarga kita, semoga segera diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala, kesembuhan lahir batin, kesembuhan yang sempurna. Amin. Ya Syafi ya Syafi ya Syafi la shifa illa shifa'u shifa'an la yughadiru saqaman wa la alama. Ya Kafi ya Wafi ارفع عنهم كل تعب شديد واكفهم من الحد والحديد والمرض الشديد والجيش العديد واجعلهم نورا من نورك وعزا من عزك ونصرا من نصرك وبهاء من بهائك وعطاء من عطائك حراسة من حراستك تأييدا من تأييدك يا ذا الجلال والإكرام ومواهب الإضافة أسألك أن تكفيهم من شر كل ذي شر إنك أنت الله خالق الأكبر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسر الفاتحة.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان صلى الله عليه. الله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون سنانا صلى الله عليه. لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا صلى الله عليه. وإن امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا صلى الله عليه. للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا آمين. أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا آمين. أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا آمين. واسلك بنا في نهج طه المصطفى آمين يا رب. ثبت على قدم الحبيب خطانا آمين. علينا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا آمين. واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا آمين. والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا آمين. والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا آمين. ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا آمين. وانصر بنا سنة طه في بقاء العرض واجمع كل من عادانا آمين. وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا آمين. واقضي لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلحا عقبانا آمين. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا. اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجى عندنا من اعمالنا. اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجى عندنا من اعمالنا. اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجى عندنا من اعمالنا. صلى الله عليه وسلم. قول akhirnya katanya Habib Ahmad tadi katanya Habib Ahmad tausiah aja mulai tausiah. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah
Kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengumpulkan kita di dalam acara dan di tempat yang mulia ini. Semoga kita tergolong orang-orang yang menyambut kedatangan bulan Ramadan dengan hati yang berbahagia. Amin. Karena siapa yang menyambut Ramadan dengan hati yang bahagia, itu merupakan tanda-tanda kuatnya iman di dalam hati. Sebab di dalam Ramadan itu terdapat curahan limpahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dikhususkan hanya kepada umat Nabi Muhammad SAW. Nah, supaya pengajian kita ini lebih tertib, kajian kita ini lebih tertib. Saya kira semua di dalam HP-nya ada aplikasi terjemahan Al-Quran. Ada semua kan? Ada. Buka surat Al-Baqarah ayat 183. Kita akan bahas sedikit mengenai puasa bulan Ramadan. Surat Al-Baqarah ayat 183. Betul ya? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam ayat tersebut, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ini ayat sudah kita dengar berulang-ulang. Tapi kelebihan ayat Al-Quran itu la yumallu bi kathrati tardad. Ayat Al-Quran itu kalau kita ulang-ulang tidak menjemukan. Tapi tidak menjemukan bagi orang yang yang di luar nggak kedengeran. Ayat Al-Quran itu tidak menjemukan bagi orang-orang yang di dalam hatinya ada siraman iman, ada kecintaan kepada Allah, kecintaan kepada Rasulullah SAW. Kalau dia dengar ayat Al-Quran, dia gembira, bahagia. Kalau orang yang hatinya kering, jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauh dari Nabi Muhammad SAW, tidak pernah membayangkan negeri akhirat, hidupnya diliputi oleh materi, hidupnya sehari-harinya dari mulai buka mata sampai tutup mata yang dia pikirkan hanya materi, hanya dunia, hanya kepuasan hawa nafsu. Yang tidak jemu di telinganya lagu-lagu Korea, lagu-lagu Korea, lagu-lagu TikTok, lagu-lagu macam-macam ya. Kecuali kalau lagu itu lagu baik, tidak ada salahnya. Tapi jangan sampai kita lebih suka dengar lagu daripada Al-Quran. Padahal Al-Quran itu firman-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau kita mau tahu ini sampai di mana ya taraf iman saya, sampai di mana cinta saya kepada Allah, cinta saya kepada Rasulullah, sampai di mana persiapan saya ini menyongsong negeri akhirat, coba kita buka Al-Quran. Kalau kita tidak jemu membaca Al-Quran, itu berarti menunjukkan akar iman telah kuat dalam dada kita. Mudah-mudahan kita semua digolongkan orang-orang yang mencintai Al-Quran dan dicintai oleh Al-Quran. Kata Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, dia mengatakan doa yang paling sering aku baca, kata Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Allahumma habibni ilal Quran wa habibil Qur'ana ilayya. Ya Allah, jadikan aku mencintai Al-Quran dan jadikan Al-Quran mencintai aku. Ya Allah, kalau Al-Quran mencintai kita, nanti Al-Quran ini akan membukakan rahasianya kepada diri kita, karena kita dicintai oleh Al-Quran. Yang kedua, nanti Al-Quran akan menjadi teman kita di dalam kubur, yang akan menerangi kubur kita. Yang ketiga, nanti Al-Quran akan menuntun kita di hari kebangkitan dan akan menjadi saksi baik bagi kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Allah menjadikan kita
para pecinta Al-Quran, dan menjadikan kita termasuk orang-orang yang dicintai oleh Al-Quran. Amin ya rabbal alamin. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, hai orang-orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu kutiba, telah ditetapkan, kutiba ay furiḍa, telah diwajibkan bagi kalian. Diwajibkan apa ya Allah? Asyam, diwajibkan berpuasa. Allah menyebutkan telah diwajibkan bagi kalian berpuasa. Puasa itu artinya imsak. Imsak itu artinya menahan diri. Kita kan sering dengar, nggak tahu sekarang masih ada nggak? Kalau sebelum azan kan ada imsak itu artinya puasa secara bahasa, yaitu menahan diri, mulai bersiap-siap untuk tidak melakukan hal-hal yang bisa membatalkan puasa. Jadi puasa secara bahasa adalah menahan diri. Orang yang menahan diri dari apapun, dia pada saat itu disebut berpuasa secara bahasa. Orang yang menahan diri dari berbicara, berarti dia disebut puasa bicara. Orang yang menahan diri dari keluar rumah, dia disebut puasa di dalam rumah, dia tidak keluar dari rumah, dan begitu seterusnya. Tapi yang dimaksud puasa di sini bukan puasa secara umum, tetapi puasa secara syar'i yang diajarkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW dan kepada umatnya, bahkan kepada umat-umat terdahulu. Apa makna puasa itu? Makna puasa itu al-imsak anil muftirat, menahan diri dari hal-hal yang bisa membatalkan puasa secara syar'i. Apa saja itu? Makan, minum, dan berhubungan suami istri. Tiga ini. Min tulu'il fajri tsani ila ghurubisy syams. Dari terbitnya fajar yang kedua, karena fajar itu ada dua kan? Yang pertama fajar kadzib, yang kedua fajar sidik. Fajar kadzib itu fajar hoax ya. Sampai fajar aja ada hoaxnya. Fajar hoax itu fajar yang keluar sebelum terbitnya fajar yang benar. Cahayanya melintang ke atas. Kalau fajar yang benar, cahayanya menyebar ke kanan dan ke kiri. Nah, paling gampangnya mulainya setelah adzan subuh. Nah, ila ghurubis syams, sampai tenggelamnya matahari secara total. Tenggelam matahari total sampai tidak terlihat dari batas horizontal permukaan bumi. Gampangnya adzan maghrib, dari mulai adzan subuh sampai adzan maghrib, ini yatin makhsusah, dengan niat yang khusus. Jadi kalau puasanya tanpa niat, dia tidak disebut berpuasa. Harus menghadirkan niat. Kapan niatnya? Tadbitun niyah, niatnya di malam hari sebelum terbit fajar. Mazhab Maliki niatnya cukup sekali untuk 1 bulan Ramadan. Tapi mazhab Syafi'i niatnya harus dihadirkan setiap malam bulan puasa. Mana yang betul? Dua-duanya betul, tinggal kita pilih mazhab yang mana. Kalau kita pilih mazhab yang Syafi'i, ya kita harus melaksanakan semua tata cara mazhab Syafi'i secara total. Gak boleh kita niatnya ambil mazhab Maliki, puasanya caranya mazhab Syafi'i. Itu kayak orang pergi ke dokter, obatnya separuh dari dokter A, yang separuh dari dokter B, resepnya beda. Bisa-bisa kita tambah sakit, karena kadang-kadang satu resep yang berbeda itu bisa jadi kontradiksi. Makanya para imam mazhab itu menganjurkan setiap orang yang menjalani madhabnya untuk menjalani madhab secara total, tidak boleh comot sana comot sini. Saya sholat pakai madhab Syafi'i, wudhunya pakai madhab Maliki. Sunnahnya madhab Hanafi. Tidak boleh, semua harus total, kecuali kalau dalam kondisi darurat. Nah, kembali,
Madhab Maliki niatnya sebulan cukup sekali di awal bulan. Tapi madhab Syafi'i tadbitun niyah fi kulli lailat min layali Ramadan. Di setiap malam Ramadan sebelum terbit waktu fajar kita harus menghadirkan niat. Apa niatnya? Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan di sana mustaqbil kiblat. Nah, pakai mustaqbil kiblat. Kalau mustaqbil kiblat di sholat. Karena puasa kan harus ngadep kiblat terus kita. Kalau sholat ngadep kiblat. Nah, ada orang karena khusyuknya niat nama itu sama kan ada fajar mustaqbil kiblat ada lillahi taala. Kecampur sama niatnya sholat ya. Nah, pakai mustaqbil kiblat kalau niat puasa. Kapan niatnya? Niatnya harus setiap malam. Tidak boleh ketinggalan. Kalau niatnya ketinggalan, dia harus tetap puasa, dan nanti kalau setelah Lebaran diqadha puasanya. Nah, kalau setelah Lebaran harus diqadha puasanya. Jadi amannya, paling aman setelah buka puasa makan kurma, baca doa, habis itu langsung niat lagi. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanah lillahi ta'ala. Atau siapa yang terawih terus setiap malam, terawih di masjid pasti nggak akan ketinggalan niat. Karena siapa habis terawih kan di masjid bareng-bareng niat untuk puasa. Walaupun sunnahnya disunnahkan niat puasa itu setelah kita selesai niat tidak makan apa-apa lagi. Jadi dianjurkan justru kita itu niatnya terakhir di waktu sahur. Habis selesai sahur kita tidak makan apa-apa lagi, sebelum adzan subuh kita baru niat. Nawaitu shauma ghadin ada fardhi syahri Ramadan hadhihi sanah lillahi ta'ala. Selesai. Habis itu tidak makan apa-apa lagi. Kalau umpamanya saya mau minum air lah, habis niat minum air, niat lagi puasa. Ditutup, pokoknya niat setelah itu tidak makan apa-apa lagi. Itu dianjurkan oleh para ulama untuk mengukuhkan niat. Tapi yang mau niat dari malam untuk jaga-jaga itu lebih bagus. Betul, lebih bagus. Nah, itu niat puasa. Itu yang menunjukkan niat itu yang membedakan antara kebiasaan dengan ibadah. Kita bisa satu hari nggak makan nggak minum, bisa nggak? Bisa aja. Orang yang diet itu kadang-kadang dari pagi sampai tenggelam matahari dia nggak makan. Orang yang asik main game nggak inget dia waktu sarapan, nggak inget waktu makan siang, nggak inget ibunya teriak juga nggak inget, dia asik main game sampai karena khusyuknya dia main game itu makan dia bisa lupa sampai tenggelam matahari. Alhamdulillah saya dari pagi nggak makan nggak minum, berarti saya puasa hari ini. Kamu niat apa enggak? Kalau kamu nggak niat, kamu tidak terhitung beribadah puasa. Karena niat itu yang membedakan antara kebiasaan dengan ibadah. Sama juga orang hari Jumat mandi dia, diratakan air ke seluruh tubuhnya. Habis itu selesai mandi, alhamdulillah saya mandi, berarti dapat sunnahnya mandi sholat Jumat. Kamu niat nggak waktu mandi tadi? Kalau kamu mandi tadi tidak niat mandi sholat Jumat, maka kamu tidak dapat pahalanya mandi sholat Jumat. Kan disunahkan setiap mau sholat Jumat mandi sholat Jumat. Bahkan disunahkan bagi yang tidak sholat Jumat walaupun wanita, kecuali wanita yang haid, setiap hari Jumat dia niat mandi sholat Jumat supaya dapat pahalanya mandi sholat Jumat. Nah, kalau tanpa niat dia tidak dapat pahala dari ibadah, karena itu menjadi kebiasaan belaka. Itu makna dari hadis Rasulullah SAW, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal seseorang itu memerlukan niat. Niat itu tempatnya ada di dalam hati. Melafatkannya hukumnya hanya sunnah menurut mazhab Syafi'i. Allah menyebutkan di dalam ayat, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum.
seperti halnya puasa ini telah diwajibkan untuk orang-orang sebelum kalian. Berarti ternyata ibadah puasa itu tidak hanya diwajibkan untuk umat Nabi Muhammad SAW. Lalu kelebihannya puasa bagi umat Nabi Muhammad dari umat yang lain apa? Kelebihannya puasanya diwajibkan untuk umat Nabi Muhammad di bulan Ramadan. Bulan Ramadan ini bulan yang paling agung. Makanya Al-Quran diturunkan di bulan Ramadan. Nah, itu kelebihan puasa umatnya Nabi Muhammad dibanding umat-umat yang terdahulu. Kata para ahli tafsir, Allah ini menyebutkan di dalam ayat, kama kutiba 'alal ladzina min qablikum, seperti halnya puasa itu diwajibkan pada manusia umat sebelum kalian. Allah itu mau menenteramkan hati kita, karena manusia pada umumnya, manusia itu kalau diperintahkan puasa, dia langsung takut. Puasa, nggak sarapan, nggak makan siang, jangan-jangan nanti saya mati di siang hari. Nah, Allah mengatakan tidak akan ada mara bahaya apa-apa, sebab puasa itu bukan baru aku wajibkan untuk kalian. Dari umat-umat terdahulu sudah teruji puasa ini, sudah dilakukan oleh umat-umat terdahulu, dan mereka mampu berpuasa, apalagi kalian hai umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi itu ada sisi psikologisnya ya. Orang kalau mendapat tugas, kalau yang mendapat tugas satu orang, kamu besok kerjakan tugas A, yang lain nggak ada yang dapat, dia pasti malang banget ini nasib saya nih, suruh mengerjakan tugas berat banget ini saya. Enak jadi yang lain tidak mengerjakan tugas. Tapi kalau yang memberi tugas mengucapkannya seperti ini, kamu besok saya beri tugas ini kerjakan, seperti teman-teman kamu yang lain juga saya beri tugas. Dia akan mengerjakannya termotivasi. Oh, ternyata yang lain-lain pun juga dapat tugas senasib dengan saya. Itu akan memotivasi dia untuk mengerjakan tugas tadi dengan mudah. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berbicara kepada umat Nabi Muhammad SAW itu dengan lembut. Hai umat Muhammad, aku wajibkan buat kalian itu puasa, tidak usah khawatir. Puasa itu juga aku wajibkan untuk umat-umat terdahulu, pasti kalian akan mampu. Apa inti tujuan dari diwajibkannya puasa ini? La'allakum tattaqun, agar kalian itu menjadi orang-orang yang bertakwa. Karena di dalam puasa itu ada unsur melatih kesabaran dan unsur melatih menundukkan hawa nafsu. Di mana unsur itu? Terdapat di mana? Allah melarang kita menyentuh barang yang tadinya dimubahkan untuk kita. Makan, minum, itu sesuatu yang halal buat kita umat Muhammad SAW. Mubah. Dilatih oleh Allah dari mulai adzan subuh sampai adzan maghrib, jangan kamu sentuh sesuatu yang halal ini. Ini berarti latihan kita menundukkan keinginan hawa nafsu kita. Kalau kira-kira yang tadinya halal diharamkan oleh Allah saat kita berpuasa, kira-kira yang tadinya haram lebih haram nggak? Lebih haram. Yang tadinya halal saja, makan minum, saat kita berpuasa jadi diharamkan. Lebih-lebih lagi yang sejatinya dia itu haram, yang sejatinya haram lebih haram lagi pada saat kita berpuasa. Kita tidak berpuasa dia tetap haram, saat kita berpuasa lebih haram lagi. Nah, dengan itu kita melatih diri mencegah dari barang yang halal, itu akan meningkatkan kualitas kita. Nanti yang haram akan lebih mudah harusnya kalau kita memahami esensi dari puasa. Karena puasa itu sebetulnya latihan buat kita untuk menghindari barang yang haram, menghindari barang yang haram. Tapi orang yang tidak memahami esensi puasa, dia hanya sekedar puasanya untuk diet saja, diet. Tapi dia tidak memahami
maknanya puasa itu supaya kita menjadi orang yang bertakwa. Kalau yang halal saja dilarang, kamu harus lebih berusaha menghindari hal-hal yang sejatinya memang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya kata Rasulullah SAW, orang yang berpuasa tetapi tidak menjauhkan dirinya dari barang-barang yang sejatinya haram, maka sebenarnya dia tidak sedang berpuasa. Karena dia tidak menjalankan fungsi puasa dengan benar. Kata Rasulullah SAW, kam min sha'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atsh. Kata Rasulullah, berapa banyak orang berpuasa tapi dia tidak dapat apa-apa dari puasanya kecuali hanya rasa lapar dan rasa dahaga. Sayang nggak? Sayang. Dia sudah betul-betul merasakan lapar, merasakan dahaga, tapi dia tidak dapat apa-apa dari puasanya, artinya tidak dapat pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Puasanya tidak ada efeknya bagi kehidupan sehari-hari, kecuali yang dia dapat hanya lapar dan haus. Puasa yang sah secara fikih tapi pahalanya tidak ada. Tidak ada pahalanya. Kenapa? Karena dia hanya puasa secara fikih tapi tidak memahami esensi puasa. Dia puasa tapi mulutnya menggunjing orang. Puasanya tidak akan mendatangkan pahala bagi dia. Kata Rasulullah SAW, khamsun yuftir nas-sha'im. Ada 5 hal yang menjadikan batalnya pahala puasa seseorang. Puasanya nggak batal secara fikih, puasanya tidak batal, tapi pahala puasanya batal. Puasanya kalau dia melakukan 5 hal ini tidak perlu dikodok lagi. Tidak perlu dikodok karena secara fikih sah puasanya. Tapi pahala puasanya batal. Sayang sekali. Apa 5 hal itu? Yang pertama, al-kidhbu, dusta. Orang yang dusta maka gugur pahala puasanya. Gak dapat pahala puasa dia. Walaupun puasanya sah secara syariat. Yang kedua, al-ghibah, menggunjing orang. Dusta itu apa sih? Dusta itu memberikan kabar tidak sesuai dengan kenyataan. Memberitakan suatu cerita atau kabar tidak sesuai dengan realitanya. Itu namanya dusta. Hanya saja dusta itu ada yang dosanya besar, ada yang dosanya ringan-ringan. Tapi ya sama-sama dusta, jangan biasakan diri berdusta. Kecuali kalau kebiasaan saja. Kebiasaan, kadang-kadang kebiasaan kita ini hiperbola. Saya tadi kurang 1 mili lagi saya terkena bis. Kurang 1 mili lagi saya kecelakaan, terkena bis. Padahal dia ngitung 1 milinya dari mana? Itu hanya hiperbola saja, tidak ada salahnya. Dia tidak berdosa, itu kan cuma kebiasaan aja. Adat orang bercerita, ya. Nah, dia tidak sedang berdosa. Tapi orang yang dinamakan dusta memberikan kabar tidak sesuai kenyataan, memang dia benar-benar niat berdusta. Nah, ada lagi dusta yang diperbolehkan. Dusta yang diperbolehkan diantaranya dusta menyelamatkan nyawa seseorang. Boleh. Misalnya ada orang bersembunyi di kamar, mau dikejar-kejar sama orang, mau dibunuh. Kemudian yang mau membunuh masuk ke ruangan itu. Mana orang yang saya kejar? Saya nggak mau dusta, itu sembunyi dia di dalam ruangan. Akhirnya mati dia dibunuh. Padahal dianjurkan dia menyelamatkan nyawa manusia. Dan itu pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Ada sekelompok orang kafir Quraisy mengejar salah satu sahabat Nabi Muhammad SAW sampai sembunyi di dalam satu ruangan. Diketahui oleh Nabi Muhammad SAW. Kafir Quraisy ini datang ke Rasulullah. Rasulullah tidak pernah dusta seumur hidup. Ditanya. Padahal dia tahu itu sahabatnya Rasul, tapi mereka yakin Nabi Muhammad itu nggak pernah dusta kan? Tanya dia, mana ya Muhammad SAW? Mana orang yang kita kejar? Kata Rasulullah SAW, orang yang kamu kejar tidak ada di sini, kata Rasulullah. Kata mereka, oh tidak ada di sini, tidak ada di sini, kata dia.
Akhirnya orang itu percaya kan kepada Rasulullah SAW, ditinggalkan tempat itu, padahal Rasulullah SAW mengatakan tidak ada di sini, betul tidak ada di depan Nabi Muhammad SAW, tapi ada disembunyi di dalam ruangan yang diketahui oleh Rasulullah SAW. Nah, itu kan kalau sekarang dinamakan apa? White lies, ya. Dusta putih. Boleh nggak? Boleh, asal tidak ada tujuan dusta hitam. Nah, karena orang zaman sekarang itu dusta putih tujuannya juga nggak baik, itu tidak benar. Tapi dusta yang putih itu untuk menyelamatkan nasib seseorang boleh. Dusta untuk menyambungkan lagi persaudaraan yang putus boleh. Umpamanya ada dua orang yang saling berseteru, musuhan gitu. Lalu saya datang ke A dan B, musuhan nggak bicara lama ya. Saya datang ke A. B itu padahal kalau nggak ada kamu dia nanyakan kabar kamu terus loh. Padahal nggak pernah B itu tanya kabarnya ya. Saya datang ke B juga seperti itu. A itu selalu menanyakan kabar kamu terus. Tujuan saya supaya mereka kembali menjalin silaturahmi. Boleh nggak? Boleh. Yang ketiga, dusta karena tidak mau menyakiti hati seseorang, tidak mau mengecewakan seseorang, tapi bukan untuk tujuan buruk ya. Umpamanya ada orang memberi kita hadiah makanan umpamanya, terus kita cicipi, rasanya nggak enak, kita ditanya, enak nggak rasanya? Saya bilang, enak luar biasa. Dusta nggak ini saya? Dusta. Tapi dusta yang seperti ini dibolehkan karena menambal perasaan seseorang. Kalau saya bilang enak nggak? Nggak enak. Nyesel lah dia. Nyesel, kita tambah perasaan seseorang. Apalagi kalau yang memasakkan ibu kita sendiri, atau saudari kita sendiri, atau siapa yang sudah beristri, istrinya sendiri memasakkan. Taruhkan masakannya. Enak nggak mas masakan saya? Kalau saya bilang nggak enak, bisa perang 3 hari 3 malam ya. Terus saya bilang, nggak ada masakan, ini masakan paling enak yang saya makan seumur hidup. Padahal nggak enak sama sekali gitu ya. Umpama seperti itu, boleh nggak? Boleh, diperbolehkan. Dusta untuk mempererat tali persaudaraan, boleh nggak? Boleh. Umpamanya seseorang putri sama putri umpamanya ya, temannya ada yang baru pakai jilbab umpamanya. Kemudian dia bilang, kamu saya nggak pernah lihat perempuan secantik kamu. Dusta nggak itu? Dusta. Padahal kemungkinan ada yang lebih cantik dari dia kan. Boleh nggak itu? Boleh. Untuk menyemangati seseorang, hal seperti itu diperbolehkan. Atau dustanya seorang suami memuji kecantikan istrinya, wajahmu seperti rembulan, padahal nggak mirip sama bulan kan maksudnya. Dusta dia. Nah, boleh atau tidak? Boleh. Begitu juga seorang istri memuji suaminya dengan pantun-pantun yang penuh dengan kedustaan kadang-kadang, tapi dalam hal itu diperbolehkan karena Nabi Muhammad SAW walaupun tidak basa-basi, Nabi itu seringkali memuji istri-istrinya, diberi julukan oleh Nabi Muhammad SAW untuk mempererat hubungan. Begitu juga istri-istri Nabi Muhammad SAW kepada Rasulullah SAW. Yang kedua adalah riba. Riba itu membicarakan kekurangan atau keburukan pihak ketiga. Yang dibicarakan tidak ada di depan, pihak ketiga. Ini dosanya sangat besar sekali. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtum. Kata Allah, orang yang membicarakan keburukan pihak ketiga itu seperti makan daging bangkai saudaranya sendiri. Nah, riba ini yang zaman sekarang sudah jadi makanan sehari-hari. Perlu kita perhatikan karena dosanya menggunjing orang itu besar sekali dan diantaranya bisa menggugurkan pahala puasa.
kata para ulama, kamu kalau tidak ingin lapar, kalau puasa, tidak ingin lapar, gunjing orang. Orang yang kalau puasa, hobinya gosip, puasanya nggak mungkin lapar. Kok bisa puasanya nggak lapar? Karena dia makan daging bangkai saudaranya, puasanya nggak mungkin lapar. Coba kalau puasa, sibukkan diri dengan gosip-gosip, pasti nggak mungkin lapar puasanya. Pasti nggak mungkin lapar. Kenapa? Karena dia makan daging bangkai saudaranya sendiri. Na'udzubillah min dzalik. Hakikatnya dia sedang makan daging bangkai saudaranya sendiri. Orang makan daging bangkai terus, bagaimana dia lapar? Dia tidak merasakan lapar, padahal merasakan lapar waktu puasa itu tujuan puasa tadi. Tujuan puasa tadi supaya kita mengetahui, supaya kita bermujahadah untuk menekan hawa nafsu kita. Nah, kemudian yang ketiga adalah namimah, mengadu domba. Yang keempat adalah yaminul kadhibah. Yaminul kadhibah itu sumpah palsu. Demi Allah, dusta saja bisa membatalkan puasa, apalagi ini dusta plus sumpah palsu. Yang terakhir adalah an-nazar bisyahwah, memandang sesuatu dengan syahwat, yaitu memandang sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Memandang sesuatu yang diharamkan oleh Allah itu termasuk hal-hal yang bisa menggugurkan pahala puasa. Nah, jadi bagaimana yang harus kita lakukan? Yang harus dilakukan pada waktu puasa, yang menundukkan pandangan kita dari gambar-gambar atau dari pemandangan yang tidak dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Plus memandang sesuatu yang haram itu berbahaya buat jiwa seseorang. Kata Nabi Muhammad SAW, memandang sesuatu yang haram itu sahmun min sihamil iblis. Pandangan yang haram itu salah satu panahnya iblis. Satu panah kalau sudah masuk ke dalam hati seseorang, sulit lepasnya. Kita kalau lihat sesuatu yang diharamkan, mungkin kita setelah melihat, kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Taubatnya itu mencabut panah tadi keluar. Tapi panah yang sudah masuk ke dalam badan, kalau dicabut meninggalkan bekas. Makanya panah itu kan pangkal ujungnya runcing satu, tapi anaknya ada dua kan di belakang. Kalau dicabut, kulit kita ini akan ikut terangkat, daging kita akan ikut terangkat bersama panah tadi. Begitu ibaratnya Nabi Muhammad SAW, pandangan yang diharamkan oleh Allah, kalaupun kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dosanya dihapus oleh Allah, tapi bekas hayalan, pikiran, pandangan tadi itu susah hilang dari dalam hati. Makanya sebelum pandangan itu masuk ke hati dan susah dihilangkan, alangkah baiknya kita menundukkan pandangan, menjaga mata kita dari pandangan yang tidak baik, dari aurat orang lain, mau tahu kekurangan orang lain, memandang dengan pandangan rendah pada orang, atau memandang hal-hal yang tidak boleh dipandang, tidak halal dipandang. Nah, ini berbahaya. Lebih-lebih lagi berbahaya bagi jiwa seseorang, akan merusak jiwa seseorang. Jadi bagaimana caranya menghilangkan? Caranya menghilangkan, kalau sudah pernah, ya bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, berusaha menundukkan pandangan supaya tidak menambah pikiran yang buruk dengan pikiran yang buruk lagi. Menundukkan pandangan. Yang ketiga, memohon kepada Allah sisa pikiran-pikiran yang tidak baik di dalam hati itu agar dicabut, dilenyapkan, dan mengalihkan pikiran kita dari hal-hal yang tidak baik. Kalau terlintas pikiran yang tidak baik, gambar yang tidak baik, gak usah kita bingung. Ya sudah, kita alihkan saja kepada hal yang baik, kepada hal yang baik. Selebihnya, tundukkan pandangan supaya jiwa kita ini selamat,
sebagian besar manusia jiwanya tidak selamat karena tidak pandai mengarahkan pandangannya, tidak menundukkan pandangannya dari hal-hal yang diharamkan Allah, menjadikan jiwanya ini tidak selamat. Kalau jiwanya tidak selamat, nanti dia susah masuk cahaya petunjuk ke dalam hatinya. Alhamdulillah. Tampaknya waktunya sudah terlalu panjang dan mata sudah semakin menurun, voltasenya sudah semakin menurun. Tadinya saya mau bahas sedikit mengenai ayat-ayat tentang puasa, nanti bisa dibaca sendiri tafsirnya ya. Ayat berikutnya itu semua tentang puasa. Ada penjelasan bagaimana orang yang sakit, faman kana minkum maridun aw ala safarin, orang yang dalam perjalanan jauh, fa'iddatun min ayyamin ukhra, boleh tidak berpuasa dan menggantinya di hari lain. Dan orang-orang yang tidak mampu berpuasa, bukan sakit tapi tidak mampu berpuasa, seperti orang tua yang lanjut usia sudah tidak mampu lagi berpuasa. Kemudian orang sakit yang tidak bisa berpuasa lagi seumur hidup, yang sudah tergantung alat-alat. Di dalam ayat itu juga disebutkan wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, tidak wajib berpuasa lagi dan dia boleh membayar fidyah setiap hari, dan begitu seterusnya. Nanti dilihat. Kemudian di dalam bulan puasa ini ada beberapa hal yang harus kita perhatikan. Bulan puasa ini bulan Al-Quran, banyak baca Al-Quran. Bulan sedekah, banyak bersedekah. Kata Rasulullah SAW, ittaqun nar walau bisyiqqit tamrah. Jauhilah api neraka walaupun dengan setengah kurma. Kamu punya harta cuma setengah kurma setengah loh ya, bukan satu. Cuma itu harta lebih kamu, ya berikan ke orang yang tidak mampu, itu bisa menjauhkan kamu dari api neraka. Lebih-lebih lagi kalau kita punya kebiasaan setiap hari menjamu orang yang berpuasa, pahalanya sangat besar. Kalau tidak punya, umpamanya ini banyak mahasiswa nih, kos-kosan uang sudah tipis, gimana caranya? Saya dulu juga pernah kos gitu ya. Gimana caranya saya supaya bersedekah? Kalau saya dulu supaya dapat pahalanya memberi makan orang berbuka puasa, caranya setelah dengar adzan maghrib, kita tukar-tukaran makanan. Makanan saya berikan ke teman saya memberikan makanannya ke saya, niat dua-dua saling niat untuk memberi buka orang yang sedang berpuasa. Nah, jadi dapat pahalanya memberi buka orang berpuasa. Ini trik ini ya, trik untuk dapat pahala. Ustaz, saya tidak punya, makanan saya sama dengan saudara saya, ya tidak ada salahnya lah, sama. Kurma saya berikan ke teman saya memberi saya kurma. Nah, niatkan ini saya mau memberi makan buka bagi orang yang sedang berpuasa. Tapi kalau uangnya lebih-lebih jangan pakai trik ini, pelit itu namanya ya. Pelit namanya. Ini buat mahasiswa khusus yang kehabisan ongkos ya. Nah, kalau kita punya uang lebih, keluarkan uang sedekah untuk orang-orang yang berpuasa. Pahalanya sangat besar. Setengah biji kurma saja bisa menjauhkan kita dari api neraka. Bagaimana kalau kita sedekah itu setiap hari? Nah, pahalanya sangat besar sekali. Kemudian yang ketiga, jangan lupa sholat tarawih. Jangan lupa sholat tarawih. Siapa yang sholat tarawih tidak pernah ketinggalan sholat tarawih dari awal malam bulan Ramadan sampai akhirnya, mudah-mudahan dia dapat Lailatul Qadar. Berkata para ulama, orang yang mempertahankan sholat tarawih hukumnya apa? Sunnah. Tapi kalau kita dirikan terus setiap malam, pasti di antara malam-malam itu ada malam Al-Qadar. Siapa yang dapat malam Al-Qadar? Mereka yang menghidupkan malam dengan sholat dan zikir. Kalau kita setiap malam sholat tarawih, salah satu di antara malam yang kita hidupkan dengan tarawih itu pasti ada malam
al-qadarnya. Makanya kata ulama, siapa yang tidak meninggalkan tarawih selama bulan Ramadan suntuk, sekali saja tidak dia tinggalkan, saya jamin dia dapat malam al-qadar. Maka jangan tinggalkan sholat tarawih. Sepayah apapun kita lakukan sholat tarawih plus sholat sunnah witir minimal 3 rakaat setelah tarawih. Ustadz, saya tarawihnya 8, nggak apa-apa, yang penting tarawih. Ustadz, saya tarawihnya 20, nggak apa-apa. Tarawihnya 8, nggak apa-apa, yang penting tarawih. Yang nggak boleh itu berkelahi, berantem. Orang yang tarawihnya 8 merasa dirinya lebih hebat. Orang yang tarawihnya 20 merasa dirinya lebih hebat. Itu yang nggak boleh. Itu yang dilarang oleh agama. Tarawihnya 20 terus sok. Oh, ini saya yang makbul ini. Yang nggak mungkin diterima itu. Yang tarawihnya 8, saya yang benar, ini penduduk neraka semuanya. Ini orang nggak mungkin diterima tarawihnya sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dia ibadah diliputi rasa sombong, diliputi rasa sombong. Jadi sholat tarawih semampu kita, mau 8 boleh, mau 20 boleh. Kalau kita mampu 20, tentunya itu akan lebih bagus karena semangatnya akan lebih besar. Kemudian dengan witirnya 3 rakaat. Lebih bagus lagi pada waktu sahur juga hidupkan dengan sholat witir. Loh, kan witirnya sudah dilakukan Ustaz setelah tarawih. Boleh nambah witir lagi pada waktu sahur. Jumlahnya witir kan paling banyaknya 11 rakaat. Kalau kita sudah lakukan 3 rakaat habis sholat tarawih, nanti pada waktu sahur saya mau menambah witir saya supaya jumlahnya 11 rakaat, boleh nggak? Boleh. Bangun waktu sahur, sebelum sahur lakukan witir 8 rakaat. Yang 3 rakaat kan sudah habis tarawih. Yang waktu bangun sahur 8 rakaat sebagai pelengkap witir yang 3 rakaat. Ustadz, katanya tidak ada 2 witir dalam semalam. Itu kan nggak 2 witir. Yang namanya 2 witir, kalau saya sholat 11 rakaat witir 3 kali, nah itu namanya 2 witir. Kalau yang saya lakukan itu yang 8 rakaat kan pelengkap witir yang ketiga. Jadi itu namanya bukan 2 witir. Ustadz, katanya setelah witir tidak boleh sholat lagi. Nah kan yang saya lakukan di sahur sholat witir juga. Nah, sholat witir juga sebagai pelengkap witir yang 3 rakaat. Nah, lakukan ini karena sholat witir itu lebih utama daripada sholat tarawih itu sendiri. Sholat witir itu sholat yang tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi Muhammad SAW. Bahkan di dalam riwayat, witir itu tadinya hukumnya wajib, kemudian menjadi sunnah untuk selain Nabi Muhammad. Untuk Nabi Muhammad tetap wajib. Nah, bahkan Rasulullah SAW bersabda, "Autiru ya ahlal iman." Sholatlah witir wahai orang-orang yang beriman. Innallaha al-witru yuhibbul witra. Sesungguhnya Allah itu witir, yang Maha Esa. Allah itu witir dan Allah itu menyukai yang ganjil, yaitu bilangan sholat witir tadi. Nah, bagus juga kalau di bulan Ramadan itu kita luangkan waktu walaupun sekali di bulan Ramadan untuk sholat tasbih 4 rakaat, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, bagus juga. Nah, selebihnya beramal baik, baca sholawat yang banyak, luangkan waktu untuk hal-hal yang manfaat. Begitu juga silaturahmi, menjenguk orang yang sakit, kemudian hadir majelis kalau ada majelis kita malah libur ya bulan Ramadan. Majelis kita libur, fokus kepada majelis keluarga ya. Buat majelis dengan keluarga, dengan teman, tadarusan. 1 bulan ini gunakan untuk murajaah. Kalau murajaah, mengulang pelajaran yang sudah pernah kita dapat. Yang pernah hadir majelis, Safinatun Najahnya diulang lagi, Naso'ihrinya diulang, Minhajul Abidin, Hidayatul Hidayah. Yang mahasiswa ulang lagi pelajaran-pelajaran yang sudah didapat selama 1 bulan itu, untuk mengulang pelajaran supaya ilmunya lebih mantap, dan selalu berdoa kepada Allah supaya kita dapat malam
Al-Qadar. Malam Al-Qadar itu lebih sering datang di 10 hari terakhir bulan Ramadan dan di malam-malam ganjil, tapi tidak menutup kemungkinan dia datang di malam genap. Dan tidak menutup kemungkinan dia datang di 10 malam hari pertama atau 10 malam hari kedua. Bahkan menurut pendapat sebagian ulama, malam Al-Qadar itu pernah turun di malam pertama bulan Ramadan. Belum puasa itu. Malam pertama kan baru terawih itu, puasanya baru besok. Malam Al-Qadarnya turun di malam pertama. Kenapa sih kok dipindah-pindah oleh Allah? Supaya kita berprasangka baik kepada setiap malam bulan Ramadan. Tapi lebih seringnya turun di 10 hari terakhir Ramadan dan lebih sering turun di malam-malam ganjil di 10 hari Ramadan. Nah, ini yang bisa saya sampaikan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan manfaat khususnya kepada saya dan kepada siapa yang hadir, dan menjadikan bulan puasa yang akan kita masuki ini menjadi bulan puasa yang terbaik yang kita jalani seumur hidup kita, dan menjadikan bulan puasa ini kita jalani dengan sempurna dan dijadikan kita termasuk mereka yang beruntung mendapat malam Al-Qadar. Amin ya rabbal alamin. Disembuhkan yang sakit di antara kita, khususnya kedua orang tua kita, guru-guru kita, orang-orang yang kita cintai dan orang-orang yang mencintai kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti halnya mempertemukan kita di tempat ini, mempertemukan kita kelak di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tertinggi bersama Rasulullah SAW tanpa didahului hisab, fitnah, siksa dan azab. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam salah, kalma. Sehat walafiat. Kita mulai dulu deh. Bakar sih. Ini Bibip ini. Bibip, sini. Pas ini harus selesai. Awalnya berkalam bukan muntazir kok. Dapat hari bahwa ini pemimpin tahlil dan asal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat sekalian, khusus Da'i Allah Hadratul Habib Nabi bin Hussein Nabi bin Majid As-Sagaf, dan juga para sesepuh orang tua kita di sini. Mudah-mudahan doa beliau untuk kita yang muda-muda ini bisa manfaat di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. Alhamdulillah, Bapak Hari, ada Ustaz Tigit, para habaib yang lain, para asatid, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala panjangkan umur kita. Amin. Amin. Permintaan dari Sahibul Bait, sebenarnya ada banyak yang lebih pantas. Kalau Al-Fakir ini seperti debu tayamum di tengah-tengah air wudhu, ada wudhu, kita sholat menggunakan debu tayamum, tahu-tahu ada air, sebenarnya batal sholat kita. Kalau debu tayamumnya kayak gini, airnya kayak apa? Air Kautsar, air Kautsar. Lakin imtithalul amr aula min sulukil adab, mematuhi perintah lebih utama dibanding menjaga adat dan tata krama. Berkaitan dengan permintaan daripada tuan rumah untuk sama-sama kita bermunajah, berzikir, meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan menghadiahkan apa yang kita baca sesuai dengan mazhab yang empat, anna qira'atul Qur'an ila al-amwat wa sudah
Maka dari itu, marilah sama-sama kita berniat untuk zikir, membaca tahlil yang semua ganjarannya insya Allah kita tujukan wabil khusus buat orang tua-tua kita, guru-guru kita, mereka yang sudah meninggalkan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala lapangkan kuburnya raudhah min riyadhil jannah. Amin ya rabbal alamin. Dan senantiasa mereka selalu ingat sama kita untuk mendoakan kita. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, afdal ma qultuhu ana wal nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, la ilaha illallah, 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 la Subhanallah
والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر نستغفر الله العظيم ونتوب إليه نستغفر الله العظيم ونتوب إليه أستغفر الله العظيم ونتوب إليه أستغفر الله العظيم ونتوب إليه نستغفر الله العظيم ونتوب إليه نستغفر الله العظيم ونتوب إليه أستغفر الله العظيم ونتوب إليه أستغفر الله العظيم ونتوب إليه نستغفر الله العظيم ونتوب إليه نستغفر الله العظيم ونتوب إليه أستغفر الله العظيم ونتوب إليه أستغفر الله العظيم ونتوب إليه اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العليم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله في نعمه كافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك ولك الحمد حتى آمين. ولك الحمد اذا رضيت الحمد بعد رضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الاولين والاخرين صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد حتى ترث الارض من عليها وانت خير الراحمين الحمد لله الذي انفذ في بريته احكامه وانزل على نبيه المخصوص بالكرامه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقه الموت وانما توفون اجوركم يوم القيامه الحمد لله الذي بجميع الاحمد كلها ونساله ان يصلي ويسلم على سيدنا محمد النبي الامي الهاشمي القريشي المكي المدني صاحب النصيحين وابن الذبيحين وجد الحسن والحسين اللهم ارزقنا في الدنيا زيارته وفي الآخرة شفاعته ولا تحرمنا في الجنان رؤيته واسقنا من حوضه النور واحشرنا اللهم غدا تحت ظل لواه المعبود اللهم اوصل وتقبل فوات ما قرانا من القران الكريم وما هللناه وما سبحناه وما استغفرناه وما صليناه على حبيبنا وشفيعنا وقرة اعيننا وجدنا محمد صلى الله عليه واله وصحبه وسلم في هذا المجلس الميمون المبارك هدية منا واصلة ورحمة منك فاضلة وبركة شاملة وصدقة إن شاء الله متقبلة نقدمها ونهديها إلى حضرة سيدنا حبيبنا شفيعنا وقرة أعيننا وجدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آبائه وأخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وجميع أهل بيته الطيبين الطاهرين وثم إلى أرواح خصوصا خلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والعشرة المبشرين بالجنة أصحاب بدر أصحاب محب أصحاب بيعة الرضوان أصحاب معنى أصحاب شبيكة أصحاب بقيل غرقد أصحاب ذنبل أصحاب فريد أصحاب كثار وأصولهم فروعهم ثم إلى روح خصوصا سيدة آمنة بنت وهب وسيدتنا خديجة الكبرى وسيدتنا فاطمة الزهراء وسيدتنا عائشة الرضا وجميع أصحاب رسول الله أجمعين خصوصا إلى روح سيدنا حمزة وسيدنا العباس سيدنا الحسن وسيدنا الحسين سيدنا علي زين العابدين سيدنا محمد الباقر سيدنا جعفر الصادق سيدنا موسى الكاظم وصولهم وفروعهم ثم إلى روح سيدنا علي العريضي ثم إلى روح سيدنا المهاجر أحمد بن عيسى بن عبيد الله بن أحمد علوي بن عبيد الله ثم إلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وصولهم وفروعهم ثم الفقيه علي بن محمد ثم إلى روح المقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن السقاف ثم الحبيب محمد مولى الطويلة شيخ عمر المحضار شيخ أبي بكر السكران والحبيب عبد الله بن عبد الرحمن السقاف وصولهم وفروعهم ثم إلى روح سلطان الملاء الحبيب عبد الله بن العدروس بن حبيب بكر السكران وأولاده شيخ وعلي وحسين بن العدلي وصولهم وفروعهم ثم إلى روح الشيخ علي بن أبي بكر السكران والحبيب عبد الرحمن ثم إلى روح شهاب بن عبد الرحمن بن عبد الرحمن بن شهاب بن فخر الوجود شيخ أبي بكر بن سالم والحبيب عقيل بن سالم والحبيب حسين شيخ أبي بكر بن سالم قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن الغطاس والشيخ علي بن عبد الله باراس والحبيب بن الأرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد الحبيب أحمد بن زين الحبشي والحبيب محمد والحبيب عمر بن زين وسليم ثم إلى الحبيب حسن بن صالح البحر ثم إلى الحبيب عبد الله والحبيب طاهر بن حسين بن طاهر والحبيب عبد
الله بن عماد بن يحيى صاحب البغية الحبيب عبد الرحمن بن محمد المشهور، ثم إلى روح الحبيب علي بن حسن الحبيب أحمد بن حسن عطاس صاحب المولد الحبيب علي بن محمد الحبشي، ثم إلى روح الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري وأولاد بكر حماد بن حسن بن سالم، ثم إلى الحبيب علوي بن شهاب محمد بن علي بن شهاب الحبيب محمد بن سالم بن حفيظ والحبيب محمد مشهور بن محمد بن حفيظ وأصولهم فروعهم، وثم إلى شيخي الحبيب عبد الرحمن بن احمد سقاف الحبيب حسين بن بكر الحبشي والحبيب حسن بن الخطاس، ثم الى من كان قرأنا التهليل بابا فضل الله سنن ست ورايا سنن، ثم الى روي سيدي خديجه بنت يوسف، ثم الى روي بحريه ستجايا سنن بن فضل الله سنن، ثم الى روي يونس جايا قولي سنن بن فضل الله سنن وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح نياتkan buat orang tuanya masing-masing. ثم إلى روح والدينا وأمهاتنا وابتلاتنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا من الحلول علينا ومن أحسن إلينا ومن أسأنا عليه ومن له حق علينا أن الله تغشاهم بالرحمة المغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم فحاجة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعل حجابا لهم من النار وعتقا لهم من النار فكاكا لهم من النار سترا لهم من النار وأمانا لهم من العذاب. اللهم أوصل لهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم باعد بينهم وبين خطاياهم كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهم من خطاياهم بالماء والثلج والبرد. اللهم ارفع لهم الدرجات وكفر عنهم السيئات وادخلنا وإياهم الجنة مع الآباء والأولياء والأمهات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا غافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية ادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. سنه وقيل امين. والسلام عليكم الحمد لله رب العالمين. لا غير